Un bes ku e proyekto aki realisá, nos por bisa ku aseguradonan lo ta bai tin e posibilidat di via bo telefòn i bahando e health app i eigenlijk tur esnan ku a vakuná tin e health app aki por konsultá wak na mesun afsprakennan di dòkter, wak sierto resultadonan ku ta posibel pa pone e riba esaki i asina den mi perspektiva kontribuí na redukshon mirando e echo ku awor komo pashènt òf komo ya asegurado di azv bo mes por sigui i bo kaminsa ki tempu bo bai dòkter, kiko bo a risibí, wak bo resultadonan i asina bo ta mas konsiente di salud kual tambe ta un ophetivo di gobièrnu pa tin un mihó manehamentu di e parti di no solamente gasto pero e mundo médiko, e mundo di kuido. I awor tambe hayando resultadonan, por ehempel sigur di sanger ku ta hopi importante pa bo mes haya. Nos ta gradisí gobièrnu, den e kaso aki tambe Minister di Turismo i Salud, pa tin e oido pa moshonnan di Parlamento i no solamente ami en todo kaso komo inisiativa ku a tuma e inisiativa di e moshon aki ta sumamente kontento i agradesido ku Cuminsa mocionnan, deseonan di Parlamento ta yega na Gobierno. Di aki Gabinete Wever-Croes dos masha danki pa realisacion di esaki, pero tambe pa pashentnan realisa cu den e mundo digital, den e mundo cu data ta accesibel, e ta conta pa bo tambe cu bo tin e informacionnan aki tambe di bo propio persona na man y tambe cu e ora abo mes por volg bo afsprakennan y wak bo testnan medico. Sigur danki na gobierno y danki pa pa realisa e proyecto aki y tur e stakeholdernan envolvi, no solamente gobierno sino azv y Setar pa tin e plataforma aki di e health app aki.